Tikkelt nniḍen d tadwilt Laṣel n tidet i d-yuɣalen ar ɣur-wen. Ay atmaten, a tiyessetmatin, a wid ɛzizen, mreḥba yes-wen ɣur-neɣ. Nekni tzemrem ad testreḥbem yis-neɣ ɣur-wen deg yexxamen-nwen s lehna d lferḥ. Aql-aɣ nusa-d tikkelt nniḍen, newwi-yawen-d ajdid. Tikkelt-agi ad nehḍer ɣef Sudum akked Gumur, d yiwet n temdint, ad ɣ-tt-id-yessefhem yakan, neɣ ciṭ akka, Dda Yidir akked Ɛli Umayni, ɛeslama-nwen ar tedwilt-agi. Azul fell-ak. Azul. Tanemmirt tameqqrant imi d-tessutreḍ i wakken ad d-aseɣ ɣer tedwilin-agi-nnek, teɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ. U nekk s lferḥ i d-usiɣ ad cerkeɣ, yeɛni. Saḥit a Ɛli, lbaraka n Lmasiḥ fell-ak ula d keččini. Dda Yidir, ɛeslama-k. Isem Rebbi, tanemmirt a kečči, i d-iniɣ saḥit imi ɣ-d-tɛerḍeḍ, d ayen i ɣ-yessefraḥen, nettas-d ar dagi s lferḥ, yiwen ur ɣ-d-iḥris ara. Nehḍer tikkelt-nni iɛeddan, ilaq ad testreḥbem s win ad d-iɛeddin, tɛeddam-d yakan, sterḥbeɣ yes-wen. Meɛna ulac azger, ulac udi. Ihi tikkelt-nni ixuṣṣ seksu kan, ixuṣṣ, maɛlic, ixuṣṣ seksu. Lqahwa. Aha, tikkelt-nniḍen ma ad s-ḍehreɣ i warraw-iw, ad ken-d-ɛerḍeɣ. Dda Yidir, ma ulac uɣilif, tzemreḍ ad yi-d-tesfehmeḍ d acu tamdint, d acu-tt temdint-agi i mu qqaren Sudum akked temdint-agi nniḍen i mu qqaren Gumur? Tisma di tedwilt iɛeddan nehḍer-d belli mi d-usan tlata yergazen-nni yellan d lmalayek, d-yusan sɣur Sidi Rebbi. Bdiɣ-d yakan ruḥeɣ ad k-d-iniɣ, wwin-as-d sin lexbarat akka. Fkan-as-d yiwen lexbar n lxir, yessefraḥen, tisma Ṣara aseggas i d-iteddun, ini-as ad nuɣal, ad uɣaleɣ ɣur-k, ad k-d-fkeɣ aqcic, ad k-d-ǧǧeɣ aqcic. Lexbar wis sin, llan d ayen qerriḥen, ittusemma usan-d i wakken ad snegren Sudum d Gumur, llan snat temdinin timeqqranin iɛemmren aṭas d lɣaci, maca acu lɣaci i d-ɛemmren, tɛemmrent d imcumen. Ddnub-nsen, akken i d-yura deg wawal n Sidi Rebbi, ad d-yuli armi d igenni. Sidi Rebbi yeffeɣ-iten leɛqel. Jehlen. Uɣalen armi xeddmen ḥaca lefsed. Ayen ɛnan abrid n Rebbi, ama kksen-as-d lɛib. Tusma mačči d ayen i bɣan. Xtaren i wakken ad xedmen lebɣi-nsen. Ɣur-sen am akken rran Rebbi-agi d amdan am nutni, neɣ d win yettlaɛiben akka, mačči d win yettaṭṭafen deg wawal-is. Dagi daɣen ad nwali daɣen, la daɣen yiwet, ad d-ɣreɣ kra n tseddarin tura neɣ nẓer. Ih. Tusma dagi, imi ruḥen ad ruḥen akken, imi ččan ɣer Ibrahim, xebbren-as-d lexbar, yeɛni n lxir, n tlalit n Isḥaq, aqcic-a d-iffɣen si Ṣara. Dɣa kkren ad ruḥen, dɣa Sidi Rebbi yenna, dagi daɣen, yenna-d yiwen umeslay dagi, zemreɣ ad d-iniɣ, bɣiɣ ad d-jebdeɣ lbal n kra n win i d-yesmeḥsisen. Ini-as, ɛni ad ffreɣ ɣef Ibrahim ayen ttqameɣ ad t-xedmeɣ. Yeɛni ayen i d-usan ad t-xedmen di Sudum d Gumur. Dagi, yeɛni, yefka lqima i uqeddac-is Sidi Rebbi, Ibrahim, ur s-iffir ara lqesd-is neɣ sser-is akka. Tusma, ur s-semman ara aḥbib n Rebbi, neɣ bab n liman, yeɛni n teflest, mebla ssebba. Nwala acḥal, yeɛni, yesɛa tasayt-agi, la relation gar-as d Rebbi, ulamma ɣas, la relation s teqbaylit isem-is? Tasayt. Tasayt. Neqqar-as assaɣ neɣ tasayt. Maɛlic, maɛlic. Ɣas i t-id-nini s taɛrabt, s tefransist, awi-d kan ad fehmen amek i ɣ-d-isem. Ih, tasayt. Dɣa nwala Rebbi yesseɛlam iqeddacen-is. Rebbi yella sennig kullec, yeɛni, mi ara ixemmem yiwen, acu amdan, Ibrahim, neɣ nekni, neɣ d acu, yeɛni, wakken ad ɣ-d-isteqsi, neɣ ad ɣ-d-iciwer, neɣ d acu i yebɣa ad ixdem. Dagi ad nwali ṛṛeḥma n Sidi Rebbi, acḥal ɛzizet. Ur yexliq ara amdan ccɣel tmacint akka, robot, si buṭun akka, teqfilt, atan yeqleɛ. Xaṭi-k. Yefka-yas tamusni, leɛqel. Nenna-d yakan, yettwaxleq umdan ɣur ṣṣifa n Sidi Rebbi. Amin. Yettusemma am akken d Rebbi amecṭuḥ, ixleq mmi-s, arraw-is, i wakken ara ddun di lebɣi-ines. Ihi Ibrahim iḥemmel-it aṭas. Ɣas akken, nezmer ad d-nini yeɣleḍ neɣ akka kra di teswiɛin, ikcem-it ccek, d amdan, mačči d amdan am nekni. Ulac ayen. Dagi imi teddun ihi, kkren ad ruḥen, bdan tikli. Dɣa iruḥ ad yeddu akken kra yid-sen, am akken imi ad d-iruḥ yiwen s axxam-ik, neɣ akka, s teččam akkagi, ad tedduḍ akka yid-s kra. Yernu ur neččin ara daxel uqiḍun, am wakken i d-yenna wawal n Sidi Rebbi, ččan ddaw yiwet tasaft akka, yiwet tzemmurt, neɣ mačči d ttejra. Ttejra din i ččan akka i tiji, zdat uqiḍun, quoi. Dɣa kkren ad ruḥen, bla ad kemmlen ccɣel-nsen, ɣef wacu i d-ruḥen. Acu i f-id-iṣubb Sidi Rebbi ɣer lqaɛa. Dɣa yenna Sidi Rebbi, ɛni ad ffreɣ ɣef uqeddac-iw Ibrahim ayen i d-ruḥeɣ ad xedmeɣ? Dagi i d as-yenna. Yenna-yas ilaq, tusemma Ibrahim, ihedder-d ɣef Ibrahim, yenna-yas ad yuɣal d jedd n yiwen lǧil ameqqran iǧehden. Seg-s ad barkeɣ leǧnas irkul i yellan ɣef lqaɛa n ddunit. Tusemma win yettqam, yeɛni iqsed Sidi Ṛebbi, yenna-t-id deg wawal-is belli ad t-yerr d bab n leǧnas akkagi. Amek ara yeffer fell-as? Ma mumkin, yeɛni, yeffer fell-as, yeɛni, zeɛma, ad nini am akken ur t-yeḥsib ara. Fehmeḍ? Ṛebbi iḥemmel imdanen, iqeddacen-is, yenna-yas, ha-t-aya d acu i ɣ-d-nruḥ. Tusemma ddnub n snat n temdinin-agi, d ayen ur iqebbel leɛqel. Amdan. Ɛeddan tilas s waṭas ukya. Iṣber-asen, am akken i d-nenna, Ṛebbi iṣebber i wemdan, ama zik, ama tura. Acu ṣṣber n Sidi Ṛebbi, nezmer ad d-iniɣ, isbedd-as lḥedd. Ad d-yaweḍ wass i deg ara s-yini, ḥbes, stop. Ula dayen. Am tikkelt tamenzut mi d-nehḍer akken ɣef Sidna Nuḥ, lǧehl-agi kif kif daɣen tikkelt nniḍen, ma d-nwali akka, yewweḍ ar s igenwan, yewweḍ ar Sidi Ṛebbi, d acu kan abrid-agi meḥsub di kra n temdinin akka s lḥedd meḥsub. Akka, yernu daɣen, ayen yebɣa ad jebdeɣ lbal-nwen daɣen ɣef win ɛnan timdinin-agi, yettusemma d lǧent-nni i d as-d-ibanen akken ar wallen n Luṭ, asmi i as-yefka ad ixtir tama tayeffust neɣ tama tazelmaḍt, imuqel akkagi azaɣar-nni akk, yetmeṣṣuṭu timdinin-nni yextar Luṭ. Aman, tizegzewt akka, ata anda i iruḥ. Tusemma lǧent-nni i as-d-ibanen akken uqbel, akka sufella akkagi, yettbin-d leḥwayeǧ akka di ddunit i wemdan, am akken d ayen icebḥen, am akken d ayen ɛzizen, tin n ṣṣeḥ mi ara idel yiwen ar daxel ad yaf kullec yerka. D lmut, d nnger i yellan din. Ata d acu i yeḍran, tusemma d Luṭ, ayaw n Sidna Ibrahim, iruḥ ixtar s tiṭ n tnefsit, zemreɣ ad d-iniɣ s wallen n tnefsit, mačči s wallen n ṛṛuḥ i yextar, ikcem, zemreɣ ad d-iniɣ am akken ma yekcem ar tmes, ar ǧahennama, ar wemkan anda ɛṣan akk Sidi Ṛebbi, xeddmen ala lefsed, ala ddnub, am ṣṣbeḥ am lɛecya, yerna am umecṭuḥ am umeqqran. Irkul. Agdud-agi akk yettɛicen dinna, denben merra, ulac win yettnadin ad yexdem abrid n Sidi Ṛebbi. Dɣa, imi kkren ad iruḥ akkagi, ad ruḥen ihi, mi t-id-sɛelmen, dɣa Ibrahim yeẓra belli din i yella wayaw-is. Ad snegren tamdint, atan ad yemmet mmi-s n gma-s. Ibrahim-agi yella d argaz, yeɛni d aqeddac n Sidi Ṛebbi ameqqran, yesɛelm-it-id, akkagi, dɣa ur yezmir ad yeqqim ad isusem. Ad iruḥ akka, ad yeǧǧ ad snegren timdinin mebla ma yenna-d awal. Dɣa yekker akka deg lḥenna, yeččur wul-is ɣef Luṭ. Iɣaḍ-it akka, dɣa yenna-yas, semmeḥ-iyi, yenna-yas, amek ad tessengreḍ tamdint, ad tessengreḍ aḥeqqi d umcum? Yenna-yas, i ma yella llan 50. Yenna-yas, iḥeqqiyen. Yenna-yas, ad tessengreḍ, ad ten-tessedduḍ, ad tegluḍ s iḥeqqiyen-nni d yimcumen. Yenna-yas, xaṭi-k. Yenna-yas, ma llan 50 iḥeqqiyen di temdint-nni, di temdint-agi. Yenna-yas, ɣef ddemma. D Ṛebbi i s-yennan akka. Ih, d Ṛebbi i s-d-yennan i Ibrahim, yenna-yas, ma llan 50, ur tt-ssengareɣ ara. Ɣef wudem, tusemma ɣef ddemma n 50-nni, ur tt-ssengareɣ ara. Dɣa ikemmel. Axaṭer Sidna Ibrahim, yeɛni, bla ccek, ɣur-s lexbar d acu i iḍerrun din akkagi. Dɣa iruḥ ad d-iṣubb. Ini-as, semmeḥ-iyi ad d-rnuɣ awal, ini-as, i ma yella deg 50-nni xuṣṣen xemsa. Yeɛni, tṣubb-d cwiya, cwiya. Ih, iṣubb-d ar 54, tusemma 40, 45. Ini-as, ma llan 45, ur tt-ssengareɣ ara. Iṣubb-d akken ar 30, ar 20, ar 10. Yeqqim, yugad taggara. Ini-as, semmeḥ-iyi, ur ffer ara, ini-as, ad nɛawen aneggaru. Ini-as, i ma llan 10 iḥeqqiyen kan di temdint-agi. Ad ten-tessengreḍ, ad glun akken, ad ddun d imcumen. Ini-as, ma llan 10 iḥeqqiyen, ur tt-ssengareɣ ara. Dɣa ifuk wawal dagi, ata wamek i msefraqen, tusemma lmalayek-agi, ruḥen ad kemmlen, tusemma ccɣel-nsen ɣef wacu i d-ruḥen. Ṣaḥ a Dda Yidir. Ali, keččini deg wawal-ik, Ṛebbi d imqeddes, d bab n ṛṛeḥma meqqren, ittekkes, iḥemmel ad iṣeffu amdan, iḥemmel ad iṣeffu akka ddunit. Akka Dda Yidir i k-iqqar, bon, d awal n Sidi Ṛebbi i yellan ɛla kulli ḥal, d netta i t-id-yennan. Ɣef wudem n 50 iḥeqqiyen di temdint, n luluf neɣ n yimelyan imezdaɣ, Sidi Ṛebbi comme iwjed i wakken ad isemmeḥ ddnubat-nsen, i wakken ur yessengar ara ddunit. Tagi d taẓallit, l'intercession, d taẓallit n Sidna Ibrahim, anda yeẓẓul, yenna-yas a Sidi Ṛebbi, dɣa ma llan, Dɣa ma llan 50 iḥeqqen, dɣa ad tesnegreḍ taddart, tenna-yas atan ɣef wawal-ik. Dɣa ma llan 50 akka, tin ad tesnegreḍ. Ɣef wudem n Ibrahim yesɛan liman. Axaṭer yessuter-as. Ah, oui. Muqel kan, Sidi Ṛebbi, amek, yeɛni, iḥemmel amdan, surtout ma yili d aqeddac-is, yeɛni, acḥal i d-ittak tameẓẓuɣt. Dagi bɣiɣ kan ad d-iniɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ balak tlata n leḥwayeǧ. Tamenzut, akken i t-id-yenna Dda Yidir, usan-d ad t-id-xebbren, ur bɣin ara ad ffren fell-as. Ṛebbi ur iteffer ara ɣef uqeddac-is. Donc Ṛebbi, zemreɣ ad k-d-iniɣ, d win ixeddmen leḥwayeǧ di tafat, ur tent-ixeddem ara di ṭṭlam. Mačči am ṛṛuḥ ameɛfun i d-yersen ɣef imcumen. Tis yernan, Ṛebbi d amqeddes neɣ d azedgan, ur yezmir ara ad yeqbel di, amek s-qqaren, di tama-ines, neɣ lǧiha-ines, lǧiha-ines, neɣ anda yella merra, ur yezmir ara ad yeqbel lexṣara neɣ timuɛfent. Amdan ameɛfun, ma yella yessekcem-it-id ṛṛuḥ ameɛfun, yessexṣer ṭṭbiɛa-nnes, ma yella d argaz yessexṣer ṭṭbiɛa-nnes, ma yella d tameṭṭut tessexṣer ṭṭbiɛa-nnes. Ttnum qqaren tummes, lɛebd-nni yuɣal d ameɛfun. Yenǧes. Yenǧes, voilà. Donc, Ṛebbi ur iqebbel ara, parce que netta d times, am akken d times, d amqeddes, ur tezmireḍ ara ad tqerrbeḍ ɣer tama-ines ma yella lɛebd-nni d ameɛfun. Neɣ, donc, Ṛebbi ur yezmir ara ad yeqbel ayen n lexṣara. Mi tewweḍ ɣer lḥedd-is, mi tewweḍ ɣer umkan-is, dayen, dayen, donc, Ṛebbi ad as-d-yefk nnger bac ad tt-yekkes. Tis tlata, Ṛebbi d aḥeqqi, il est juste. Ur yezmir ara ad yeǧǧ, amek s-qqaren, imeɛfan ad smuɛefnen, ad polluyen la terre, ad polluyen imdanen. Yesɛa, amek s-qqaren, yesɛa taggara, yesɛa lḥedd, mi tewweḍ ɣer lḥedd-nni, kat Ṛebbi ad tt-yeḥbes. Tura, parce que xaṭer llan yimdanen ad k-yini am akken Ṛebbi, yeɛni, d tazmert-is d aḥeqqar, yenɣa lɣaci irkelli, et cetera. Ṛebbi yesɛa ṣṣber, yefka aṭas n lweqt i yimdanen i wakken ad xemmen. Lameɛna deg la justice-ines, yeɛni deg tḥeqqit-nnes, ur yettaǧǧa ara, c'est-à-dire ayen txedmeḍ ad txellṣeḍ. C'est-à-dire, keččini, amek s-qqaren, tesmuɛefneḍ, tesxeṣreḍ l'image de Dieu i d-yefka dinna, yaxi naqal nenna-d di tazwara yakan, di Tira Iqedsen, la vérité, c'est qu'on est créé à l'image de Dieu. Ṣṣura n Ṛebbi. Ṣṣura-nni yellan akken Ṛebbi deg-neɣ, on l'a polluée, nessexṣer-itt, ur s-nefki ara lqima, et cetera. Am akken Ṛebbi, ur s-nefki ara azal, ur s-nefki ara lqima. Ṛebbi yefka-aɣ lqanun, argaz ad yili akka, ad yeddu akka, ad yeddu akka. Dagi, mbeɛd, la justice de Dieu, taḥeqqit n Sidi Ṛebbi, mi ara teḍru-d, ulac deg-s lmizan. Ayen txedmeḍ, la justice n Sidi Ṛebbi, ma teɣli-d, c'est-à-dire s lḥeqq, xaṭer d aḥeqqi. Acu d-nniɣ, llant tlata lḥaǧa. Ṛebbi ur iteffer ara i umdan lecɣal-is, neɣ ayen yebɣa ad yeqṣed ad t-yexdem. Tagi yiwet. Aqeddac-is, aqeddac n Sidi Ṛebbi, dayem iswelleh-it-id Sidi Ṛebbi ɣef wayen yebɣa ad yexdem Sidi Ṛebbi di ddunit. Donc, ayen yebɣa Sidi Ṛebbi ad yexdem di ddunit-agi, yettcawar-d ma yehwa-yak, neɣ yeqqar-d, neɣ yettsekkin-d i inelmaden-is d acu ara yeḍrun neɣ d acu ara yilin. Nekkni daɣen ikat seg wannect-a, i wakken ad neẓẓal, i wakken ad neḍleb wiyiḍ akken ad d-uɣalen ar ubrid. Tis yernan, nniɣ-ak-d win times Ṛebbi d imqeddes, d times, ur tezmireḍ ad tqerrbeḍ ar ɣur-s. Yeṣfa. Tis tlata, Ṛebbi d aḥeqqi, c'est sa justice. Donc sa justice, elle va s'établir. Akken yebɣu yexdem umdan di ddunit, la justice n Sidi Ṛebbi ur yezmir ara ad s-yerwel. Ayen txedmeḍ, ad d-taweḍ la justice n Sidi Ṛebbi. Lameɛna, ayen i d-yeqqimen d taggara tura, l'amour de Dieu, leḥmala n Sidi Ṛebbi, tugar, tufrar-d même ɣef la justice-nnes. Ayɣer? Parce que yezwar di leḥmala anda i s-yenna ma llan 50 iḥeqqiyen, iḥeqqiyen ur ttsengareɣ ara. Muqel, yeǧǧa cwiya deg la justice-nnes. Yeǧǧa cwiya même, amek s-qqaren, deg tezdeg-nnes, yenna-as atan ma llan 50, ɣef 50-agi kat, même widak-nni yesxeṣren akken kat, ad semḥeɣ. Yesmeḥ deg imi-s. Bac ad teẓreḍ kan leḥmala n Sidi Ṛebbi, acḥal teswa. Lameɛna ruḥ amdan, ɣef wayagi ulac 50, ulac ula d 10 d irgazen neɣ d tilawin iteddun akken i d-yenna Sidi Ṛebbi. Akka i d-tefka asteqsi i Luṭ, yella dinna Luṭ. Luṭ yella dinna, oui. Quand même, Sidi Ṛebbi iṣubb-d i wakken ad yessenger Sudum akked Gumur, yessenger-itt. Yessenger-itt. Luṭ-agi d aḥeqqi neɣ mačči d aḥeqqi i yella? Luṭ yella d aḥeqqi, mais ur ssiwḍen ara ula d xemsa. Yella akked snat yessi-s, tameṭṭut-is akked netta. Ur wwiḍen ara xemsa. Netta Luṭ-agi akken i t-id-nenna, nenna-t-id yakan, Luṭ teɣwa tiṭ-is, iruḥ yewwi lewhi n tiṭ-is ar tmurt-agi, iɛac i lqum-agi kat, lqum ijehlen, lqum yessexṣaren, lqum ibeddlen ṛṛayat n Sidi Ṛebbi, beddlen ṛṛayat-agi. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, tamurt-agi n Sudum d Gumura, d imeɛfan i d-banen ar ɣur Sidi Ṛebbi, Ṛebbi yezmer ad ten-id-iẓer. Ma twalaḍ lḥaǧa diri-tt, ma twalaḍ lḥaǧa temmuɛfen, acu ad tebɣiḍ ad tbeɛdeḍ fell-as. Netta, Luṭ, ɣas akken kan yeqqim di temdint-nni, netta mazal-t zeddig, ur yecrik ara deg winat-agi, deg lecɣal-agi. Oui, d imi i k-d-nniɣ, meḥsub akka, imi yella di temdint-nni, iṭṭef di Ṛebbi-is quand même, meḥsub iṭṭef akka di tḥeqqit n Sidi Ṛebbi, neɣ yedda yegla-yas lexṣara-nni, yegla-yas, axaṭer mi d-nenna akka tpolluer lḥala, netta yettɛici dinna, d tamdint i yextar s yiman-is, s wallen-is, s lebɣi-s. Taggara, Sidi Ṛebbi quand même yefka ara afus fell-as, nekk axaṭer nekk nwiɣ, même ɛla ḥsab liman n Ibrahim. Fell-as, xaṭer d netta i s-iẓẓullen, yedda-yas-d lebɣi. Ṛebbi yefren-it-id, xaṭer quand même, tagi bac ad teẓreḍ, Ṛebbi ur yesdukkul ara. Yeɛni, nekkni neqqar, yenna-k, il pleut pour, yekkat-d ugeffur. Ɣef widak yelhan, akken d-yekkat ugeffur ɣef wid imcumen, Ṛebbi yettak-d swaswa. Tura aṭas n yemdanen ad s-inin, lukan muqel kan tamurt-agi, mais Ṛebbi yettwali-d ulawen, Ṛebbi, di ddunit-agi mazal irgazen, mazal tilawin, yeɛni, cwi kan. Cwi kan, nniɣ-as. Sɛan deg wulawen-nsen, amek s-qqaren, Sidi Ṛebbi. Sɛan ṛṛeḥma, sɛan Ṛebbi, sɛan tugdi n Sidi Ṛebbi. Amin. A Dda Yidir, thedreḍ seg lina, amek d-iṣub lmelk-agi, donc d Sidi Ṛebbi s yiman-is ad yessenger Sudum akked Gumur, ikcem ar temdint neɣ ala? Ulamma iwala tlata yergazen i d-yusan, Sidna Ibrahim, usan ar ɣur-s, nwala amek ihedder d Sidi Ṛebbi s yiman-is. Acu i d-nesla, Sidi Ṛebbi yenna-yas, Sidi Ṛebbi yenna-yas Ibrahim, Sidi Ṛebbi yenna-yas, tsusem ulamma llan tlata yergazen-nni, lameɛna yettmeslay kan i yiwen, yiwen yettmeslay. Sidi Ṛebbi i as-d-yettmeslayen. Tusma yenna-yas, ṣubbeɣ-d ad waliɣ daɣen. Axaṭer yessaweḍ-as lexbar, iqeddacen-is, lmalayek, akk iqeddcen ɣef Sidi Ṛebbi, yeɛlem d acu iḍerrun di temdinin-agi. Jehlen armi d ayen kan. Ddnub-nsen yuli armi d igenni, deg lexbar. Nekk daɣen i bɣiɣ nxemmem kra ɣef wayen yeɛnan Luṭ, nebda-d lehdur fell-as. Ulamma yella, nwala d acu i t-yewwin ar din d ṭṭmeɛ n lxir n ddunit akked ayen yelhan i d-yettbin i tiṭ akka. Zemreɣ ad d-iniɣ, iḥemmel-it Sidi Ṛebbi, ur t-yeǧǧi ara. Axaṭer ur nezmir ad d-nini yettwasellek ɣef ddemma n Ibrahim. Ulamma d netta, yeffeɣ-d akken d Luṭ si tmurt n Ur, ansi d-ffɣen abrid amezwaru. Yedda yid-s, neɛtab yid-s akkagi. Ɣas akken yextar, lameɛna nwala dima Sidi Ṛebbi amek i d-yettsellik imdanen, ɣas ma xeṣren, yeɛni, deg le choix, yeɛni deg wayen ifernen akkagi. Lxetyar. Akken ɣas akken yettas-d Sidi Ṛebbi, yettak-asen-d tifrat akka, yettak-asen-d tawwurt amek ara ffɣen seg yir liḥala-nni deg yellan. Yella daɣen yiwet lḥaǧa, ulamma tamurt teččur d ddnub, nwala Luṭ, ayaw n Sidna Ibrahim, iqqim ɣer tewwurt n temdint. Tiɣimit-agi yella ɣer tewwurt n temdint, yesɛa azal, yesɛa lqima. Zemreɣ ad d-iniɣ am akken ma yettraǧu leslak, yettraǧu tifrat, yettraǧu ad yaf, yeɛni, tifrat i wagur-nni, liḥala i deg i d-yeggra. Am akken ma yettru ɣef lbext-is, ɣef waxtir-nni yextar akken d acu i t-id-yewwin ar gar yimcumen-agi ɣef ṛṛay-is. D ṛṛay-is i tt-ixedmen. Am akken, nekk iɣaḍ-iyi, mi ara ɣreɣ, ayen ɣreɣ akkagi, zemreɣ ad d-iniɣ iɣaḍ-iyi, xaṭer acuɣer, mačči d ayen isehlen fell-as, di tlemmast n yimcumen ad teqqimeḍ, ulac win ak-d-yenna awal aẓidan akka, ḥaca leqbeḥ, ḥaca awal ixeṣṣaren akkagi, win iweɛɛan wayeḍ ixdeɛ-it, tiyita. Iqqim netta d twacult-is di tlemmast-agi n tmes, zemreɣ ad d-iniɣ, n ddnub akked lehlakat. Akken i ten-iẓra, zemreɣ ad d-iniɣ, ar akken Sidna Ibrahim iwala teddun-d ar ɣur-s, yeḥṣa, yeẓra d imsebriden. Imir-nni kan yeẓra belli, yeḥṣa belli mačči d imdanen menwala i d-yusan ɣur-s. Dagi daɣen, Yettaḍsa-d menwala, yettusemma ordinaire, mačči d leɛbad. Ordinaire. Ih. Dagi Luṭ, mi iwala, teddun-d mačči tlata, iwala sin i d-iruḥen ɣur-s. Iɛqel belli yufa ar ɣur-sen, deg tikli-nsen, ur ẓriɣ ara ma deg lqecc-nsen, neɣ deg wudmawen-nsen, illa kra ixulfen imdanen i deg yettɛic. Ṣfan wudmawen-nsen. Iwala-ten, zemreɣ ad d-iniɣ, ahat meskin acḥal aya ur iwala ara medden akkagi yessefraḥen. Imi yecbeḥ wudem akka, imi yeṣfa akkagi, iwala-ten am akken d asirem-is, yettraǧu am akken d ayen yettraǧu acḥal ayagi. Yuzzel ar ɣur-sen, yenna-d, ur yerǧa ulamma ad d-awḍen ar ɣur-s, yuzzel ar ɣur-sen, yenna-yasen, iyyaw ad tkecmem s axxam, yenna-d, iḥreṣ-iten. Nnan-as, dagi ur nkeččem ara. Di tazwara ur bɣin ad kecmen. Nnan-d, iḥreṣ akken deg-sen, dɣa ddan ad kecmen s axxam-is. Dagi, am akken zemreɣ ad d-iniɣ, ma yella Sidi Ṛebbi yesɛalem-it-id belli yewweḍ-d wass n leslak, leslak-ines, leslak n twacult-is. Yerna Sidi Ṛebbi, di lecɣal-is ɛzizen, di tmussni-s tameqqrant, ayen i d-yenna ixeddem-it. Yusa-d i wakken ara yessenger tamurt-nni, xaṭer yettaǧǧa lweqt i umdan. Iṣebber i umdan, ulac win iṣebbren akter n Sidi Ṛebbi. Nekni nezmer ad neṣber akka dqiqa, nezmer ad teṣber d yiwen wass. Yumayen tzemreḍ ad teṭṭerḍqeḍ. Nesɛa tiras, Ṛebbi ulac akk leḥdud akk, yesɛa ussiɛ, ḥemmel leḥmala-is tugar kulci. Iṣebber i umdan, d acu zemreɣ ad d-iniɣ, isbedday tilas, ansa ad d-yaweḍ lweqt-nni, ad s-yini barka, ya tura deg leḥsab. Ṛebbi lḥeqq-is ad iɛeddi. Ṣaḥit a Dda Yidir. Akka? Ambeɛd, yak mi d-nwala yaki a Ɛli, yeḍra, lmalayek-agi, neɣ Sidi Ṛebbi, neɣ ukad-agi d-iruḥen akka ɣer temdint-agi n Luṭ, iswayes yesteṛḥeb Luṭ s yiman-is, yella yettraǧu-ten ɣef tewwurt, yeqqim ɣef tewwurt, mi ten-iwala, iḥreṣ-iten i wakken ad d-kecmen. Yesteqsa-ten d acu ten-id-iwwin, neɣ xaṭi, neɣ nnan-as-d akka nutni, mebla ma yesteqsa-ten d acu ten-id-iwwin ar temdint-nni, neɣ ala? Tura, netta yeẓra, fiḥel ma thedreḍ, netta yeẓra, nihni ẓran. Tura, nihni lmeqsud-nsen, usan-d ad snegren tamdint-nni. Donc, weṣṣan-t, nnan-as ad yeffeɣ tamdint-nni kat. Ɛeggen-as. Ɛeggen-as, tura mačči d ayen ay zemren ad rnun ad ɛacen i temdint-nni kat, parce que sfehmeɣ-ak-d. Tagerza tewweḍ s aḥdid. Tewweḍ, ur tezmir ara ad ternu, teččur-asen, teččur-asen, yeɛni, acu teččur-asen akka, teččur-asen, amek s-qqaren, d ayen wwḍen à la limite, nutni isem-is, teɣli-d twerqet-nsen. Akka i s-qqaren. Teqqar teččur-asen. Teččur-asen, c'est-à-dire la limite-nsen, nutni isem-is les péchés. Tura am les péchés, amek s-qqaren. Yewweḍ rruj. Tura yiwen, am akken tura di ddunit, ileḥḥu di ddnub, ileḥḥu di txeṣṣart, ad yaweḍ wass anda t-id-yeḥbes Rebbi. Nettwali di ddunit ayen i d-yeḍran, di ddunit merra, widak, yeɛni, zeɛma ad k-d-iniɣ, yella yiwen d argaz yettwassen, yeɛni, deg umezruy n ddunit anda aṭas i yenɣa n yemdanen, yewweḍ-d wass ula netta, tu vois, teččur-as. Teččur-as. Ɣur-i yiwen usteqsi, kan rǧu tura ad kemmleɣ qbel, ad kemmleɣ qbel. Ṣber, ṣber kra. Ṣber cwiya. Maɛlic. Mi d-usan yergazen-agi kat, lmalaykat-agi kat, weṣṣan Luṭ akked tmeṭṭut-is akked yessi-s ad ffɣen si taddart-nni kat, bla ma rǧan, axaṭer qesden-d, Rebbi yeqsed-d, di la justice-nnes dayen, c'est fini. Donc, seg wass-a d tasawent, tamdint-nni kat, elle est condamnée, yeɛni, bac ad tt-yessenger Sidi Rebbi. Voilà, ok. Donc, yeqsed-d. Yeṭṭef-d leqrar-is neɣ lqesd-is. Bɣiɣ asteqsi-iw nekkini, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, amek asmi d-nehḍer ɣef Nuḥ, yefka-d Nuḥ yella ihedder-asen, uqbel ma ibennu akken i lbabur-nni, yella ihedder-asen, yeqqar-asen tubet, tubet, uɣalet-d s abrid, yettmeslay-asen akka-agi i wakken ad d-uɣalen s abrid, i wakken ur teddun ara di nnger-nni s waman et tout. Lameɛna dagi tamdint-agi n Sodom akked Gomor, ur sɛiḍ acu d-yennan akka, meḥsub iɛeggen-asen uqbel i wakken ad sen-ifk taswat, ahat llan kra ad d-uɣalen ar s abrid, neɣ est-ce que yella kra tmussni akka i tesɛiḍ akka, yeɛnan asiwel akka ar ttuba, ar tuɣaltin s abrid? Tura, bac ad teẓreḍ kan, yeɛni, Rebbi fiḥel ma yenna-yak-d, tikwal tesxeṣreḍ, yal amdan yesɛa leɛqel, yeqqar-d Tira Iqedsen, Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yettarra-yaɣ-d deg ixemmimen-nneɣ, neɣ yettarra-d deg leɛqel-nneɣ, taxeṣṣart-nni nexdem akken i wakken ad d-isekfel nndama deg wulawen-nneɣ. La conscience. La conscience. Lɛebd yesɛa la conscience, axaṭer Ṛebbi yefka-d, amek s-qqaren, ata wayen ilaq ad iɛac umdan, ata wayen ilaq ad, ɣur-wet ad txemmem akkagi, ɣur-wet ad txemmem akkagi, ɣur-wet ad txemmem akkagi. Tura imdanen, lawan-nni, xeddmen yal lḥaǧa i d-yenna Sidi Ṛebbi ur tt-xeddmet ara. Xeddmen yal lḥaǧa, donc ẓran déjà ɛemden i lexsara. Mačči kan tura ma i d-yenna Ṛebbi ur ten-id-icawer ara, neɣ ur sen-d-yenni ara, yenna-yasen déjà à l'avance ẓran. Ṛebbi, muqel, yeɛni deg umezruy n ddunit merra, di leɛmer i yessenger akka tamdint neɣ yessenger agdud, mebla ma ẓran s tidet abrid uɣan. Ad d-fkeɣ, yeɛni tura, amedya nettɛac akka tura. Timdinin merra, axi di tmura-nneɣ neɣ di tmura n lɣerb, akka tura aṭas n yemdanen ixeddmen timuɛfent-agi, tixeṣṣarin, tixeṣṣarin-agi kat. Ẓran-tent, walan-tent, u Ṛebbi yeẓra daɣen ulawen-nsen. Widak iteddun di txeṣṣart ar ass-a, mazal ttkemmilen di txeṣṣart. Ẓran ssexṣaren. Acu tura? Yerna tura ass-agi, qqaren-ak-d ilaq ad ɣ-tqeblem akken iga. Ilaq ad ɣ-tqeblem, ma yella ur tqebleḍ ara, d kečč i yessexṣaren, ilaq ad tqebleḍ akken lliɣ. Tfehmeḍ? Netta mačči akka i yella, parce que axaṭer s kra n win i d-ilulen si tmeṭṭut, si tɛebbuḍt n yemma-s, ur d-yekkir ara s lecɣal-nni. Tfehmeḍ? D lɛebd i yebdan ixeddem lecɣal-nni, ma d yimɣur, mbeɛd yessexṣar, neɣ yessendam Ṛebbi, yessendam Ṛebbi s wayen ixeddem. Alors, ma nekkini, s wayen xeddmeɣ, ssendameɣ Ṛebbi, yal ass ad d-icerq Ṛebbi iṭij, ad t-id-ifk fell-i, nekkini ssendameɣ. Netta yettak-iyi-d ṛṛeḥma-nnes, lbaraka-nnes, iṭij-nnes, ageffur-nnes, abeḥri-nnes, l'oxygène, bac ad respireɣ, bac ad ɛaceɣ. Nekkini, yal dqiqa, ur ttwaliɣ wala ɣur-s, ttwaliɣ kan ala ɣur-i, ttwaliɣ ar tnefsit-inu, ttwaliɣ ar l'orgueil-inu, Ṛebbi ur t-ḥsibeɣ ara. Yal dqiqa ttɛaceɣ ssendameɣ Ṛebbi. Lɛebd ad iẓer tura dagi ad k-d-yini, dagi dqiqa-agi neɣ ass-agi ɛaceɣ, est-ce que ssendameɣ Ṛebbi neɣ sferḥeɣ Ṛebbi s wayen xeddmeɣ? Tfehmeḍ? Ɣef annect-agi tura, Ṛebbi yeẓra, amek s-qqaren, di tussna-nnes neɣ di tmussni-nnes, parce qu'il est transcendant, nnig wemkan i nnig lweqt i yella. Donc, tellement nnig lweqt i nnig wemkan i yella, iwala imdanen ulawen-nsen berrikit, akken i d-yenna akken umeddakel-nni, neɣ win aɣ-d-yettilifun akken yiwwas, yenna-k ṛṛuḥ n txeṣṣart, ṛṛuḥ ameɛfun, iṣubb-d fell-as am ṣṣifa n tireft. Am ṣṣifa n... Ad d-nuɣal ɣur-s tikkelt nniḍen, Ɛli, ma ulac uɣilif ad k-gezmeɣ kan awal, axaṭer qqiment-aɣ-d kra n les secondes. Bɣiɣ kan ad s-iniɣ i wid i d-ittwalin akka lawan-agi, di ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ad tettwalim tiqsiḍin-agi n zik, Sidi Ṛebbi amek yessenger timdinin, amek yesserɣ timdinin-agi bac ad ikkes tixeṣṣarin. Ass-agi yusa-d s ṛṛeḥma-ines daɣen, s tikkelt nniḍen, s tmest n Ṛṛuḥ Lqudus, i wakken ad yesserɣ, ad yekkes, ad ihudd s kra n wayen n diri di tudert-nwen. Di leɛḍil, ttarut-aɣ-d akkagi, fket-aɣ-d tikti-nwen, fket-aɣ-d les encouragements-nwen. S yir imir-nni, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, neǧǧa-ken di lehna d talwit, ar tufat.